នៅពេលដែលដារវីទទួលខ្ញុំជាហ្វ្រេននៅក្នុង Facebook ភ្លាមៗយ៉ាងនេះចិត្តខ្ញុំគឺគ្រឹតខ្នាញ់គេណាស់ស្រាប់តែគេឆាតមកខ្ញុំភ្លាមហើយខ្ញុំគិតថានេះគេលេងមែនតើហើយតាមិនត្រឹមតែអក្សរភ្លាមទេថែមទាំងឆាតមកភ្លាមចិត្តខ្ញុំក្តៅប្រុសប្រច័ណ្ឌពេញបន្ទប់ដៃខ្ញុំសរសេរតបទៅវិញកូនអ្នកណាគេស្អាតម្លេះគេមិនឆ្លើយសំណួរខ្ញុំតែសួរមកវិញទៀត បងឯងធ្លាប់យល់សប្តិរបៀបខ្ញុំមែនអត់ធ្លាប់មានអារម្មណ៍ដោយធ្លាប់ស្គាល់នរណាម្នាក់មែនអត់តែមិនដឹងថាគេនោះជានរណាខ្ញុំលែងខឹងហើយអាណិតគេភ្លាមគឺអាណិតសឹងតែទប់ចិត្តមិនឲ្យនឹកគេមិនបានសោះខ្ញុំងប់នឹងភាពស្លូតត្រង់របស់គេខ្ញុំដឹងថាគេឆាតមកឆាប់យ៉ាងនេះមកពីគេអន្តះសាចង់ដឹងពីប្រុសម្នាក់នេះដែលបានចូលមកដិតដាមក្នុងជីវិតគេ បានសេចក្តីថាគេកំពុងរស់នៅជាមួយស្នេហានោះដូចខ្ញុំដែរគ្រាន់តែថាខ្ញុំនេះបានដឹងពីហេតុផលតែគេវិញមិនបានដឹងសោះតែគេប្រហែលជានៅចង់ចាំព្រាព្រាលស្លាកស្នាមស្នេហាដ៏ផ្អែមល្ហែមរបស់យើងខ្ញុំក៏តបថាធ្លាប់អីកំពុងតែមានអារម្មណ៍បែបនេះរាល់ថ្ងៃគេក៏តបមកវិញទៀតមែនឬហើយបងអាចប្រាប់ខ្ញុំបានទេ ខ្ញុំថាអត់បានទេខ្ជិលនិយាយឆាតណាស់ចាំជួបគ្នាខាងក្រៅនិយាយតទល់ម៉ោងទៅស្រួលជាងគេឆ្លើយយ៉ាងរហ័សបានធ្វើឲ្យចិត្តខ្ញុំរឹតតែភ្លើតភ្លើនប៉ុន្តែរំពេចនោះគេដូចចិត្តឲ្យឆាតត្រឡប់មកវិញទៀតអូផ្លេចម៉ាក់ខ្ញុំមិនឲ្យចេញក្រៅផ្ទះទេបងខ្ញុំនឹកអាណិតគេក្តុកដូរចិត្តជាខ្លាំងខ្ញុំសរសេរវិញយ៉ាងញាប់ហេតុអីយើងធ្វើខុសអីដឹងទេថាខំមនុស្សវាខុសច្បាប់ យើងធំហើយមិនប្រមកគេខំគេក៏តបថាមិនមែនទេមកពីខ្ញុំខ្លួនឯងមានជំងឺបានជាមិនអាចបណ្តោយឲ្យតនាតែឯងបានចិត្តខ្ញុំកាន់តែវេទនាពេលឮពីស្ថានភាពរស់នៅរបស់គេបើមិនដឹងថាខ្ញុំគេមានប្តីជាអ្នកមានខ្លាចជាអ្នកស្រីតូចមានបានបាត់ទៅហើយពេលនេះគេបាត់បង់ខ្លួនប្រាណបាត់បង់គូដណ្ដឹងបាត់បង់សេរីភាពជាមនុស្សធម្មតាគេឈ្មោះនឹងអនាគត តាខ្ញុំរ៉ាប់រងរួចទេប៉ះពោសងគេដោយរបៀបណាខ្ញុំសួរពេលទឹកភ្នែកខ្លួនឯងស្រកខ្ចាយមកលើទូរស័ព្ទយើងឈឺអីក្នុងខ្លួនចេះតែយ៉ាងម៉េចនាងក៏តបថាសុខភាពខ្ញុំអត់អីទាំងអស់ប៉ុន្តែស្មារតីខ្ញុំមិនសូវល្អពេលខ្លះវង្វេងពេលខ្លះនឹកដល់រឿងដែលមិនពិតដែលខ្ញុំមិនដឹងថាធ្លាប់ជួបពិតមែនឬគ្រាន់តែជាការយល់សប្តិមកថាខ្ញុំត្រូវអំពើគេហើយអ្នកក្នុងផ្ទះគ្រប់គ្នាកិច្ចពេលខ្ញុំទៅនិយាយសួ
Nhôm chút tức nệch hai sơ sê tức căn kê. Miên bong nâu, snap dương lì dây bàn, dương lì dây khnê tam xâm rô nè. Kê có xua tha, hai bóng anh chmô ấy. Nhôm tọp, David. Niêng xô bần tò, cho bong thlọp miên ca sơ mây, cứ sơ mây khênh mân hốt đào dương mân thlọp sơ quà. Hai sơ mây tha chất sơ nất miên à rong cọ khăn áo khăn nè. Nhôm nhu nhôm, bê đăng tha kê cầm bông miên à rong tam mùi đôi khi nhôm bẹp bật. Mình mến sna hà nô miên tay châm phục riêng cài. Hai bắt tà tam ca sạp rô liếp nây môn à cung nụ tê. Hai chìa sức đầy sở lãnh đẹp nhóm miên chìa châu châm phục kê. Bằng cát hỏi kê nô à nô sao ri mân ai bập lệch bàn hai mơ tâu. Nhóm cà tòp hát tê bóng sở mây khơi đà rà vi. Kê nô sáng ngạt mọt sáng em áp bần tạch. Tớp thua mục chân ngọt nhà mục nhóm. Bần tóp mô kê kô sơ sê mục tiết. Dương thlọp sko kê nê tê. Nhóm tọp thlọp dương chếp đầy bà bôn nâng khnê bì chết môn mộc. Bọn thlọp hợp ôn hay bọn thlọp bạp đà rà vi tha. Ôi sở lãnh bọn chân nịch. Khênh bọn nà mân ôi mơ. Khênh bọn nà mân ôi sở lãnh. Mân ôi miên bọn nà krau bì bọn. Niêng bạch sngát chân. Tại khnhâm đăng tha niêng mân tổn nà nụ tê. Cứ niêng nô phôn phèng bà gọt nà. Bà niêng nô chăm mà nước sao rì bụi dương bàn. Rương ở bây niêng nô chăm bị bệch rô bọc nhâm mân bàn. Khnhâm chá tờ tiên nhà rõm niêng. Đà rà vi. Sắp tờ niêng chăn mộc khnhâm vinh. Bọn anh nơi dây đôi chì biết đại khnhâm thọp lư. Trao hai. Rù dương thọp chìa đại bà bôn nâng khnhìa. Niêng cà tọp tha. Tai bê nì. Bà khnhâm dốc bị nì tập bạp kê. Kê nâng tha khnhâm miên chùm ngư rà vơ rà vi. Nhóm có sơ sê tha, mình bạch bạp nạ nà tê, lưu ớt. Đăng tài dân bị nạ tâu bàn hơi. Kê có chlai tha, hãy chăng nghe, hãy cho cõi cõi bóng viết chát mục tiết đại tê. Bóng chát tàu rõt ngay. Nên có sơ tha, cho bóng viết, mình rục riêng bật đại tê, rư mùi mình trâm tạc nông kê đầy sở máy.
ខ្ញុំក៏គិតថាតិចគេសរសៃប្រាសាទមែនតែនទៅដែលត្រូវមនុស្សម្នារើសអាងយូពេកហើយនៅតែអាងយូពេកយ៉ាងនេះតាមការរំជួលចិត្តដោយសេចក្តីអាណិតស្រឡាញ់ខ្ញុំដាច់ចិត្តសរសេរបងវេតនិងដណ្ដឹងដារវីរៀបការជាភរិយានៅក្នុងជាតិនេះទៀតដារវីព្រមដែរទេគេមិននិយាយអ្វីហើយបន្តិចក្រោយមកគេក៏អបឡើង ប្រការនេះហើយធ្វើឲ្យខ្ញុំបានមិននឹកទឹកមិនស្រេកពេញមួយថ្ងៃទល់យប់ឃើញដូច្នេះអ្នកបំរើរត់ទៅប្រាប់ម៉ាក់គាត់ក៏ឡើងមកដល់ហាងអង្គុយក្បែរខ្ញុំខ្ញុំមិនមាត់មិនកអ្វីមិនមាត់ថែមទាំងលើកខ្នើយមកទប់មុខកិច្ចពីគាត់ស្រាប់តែគាត់អង្អែលដៃខ្ញុំហើយនិយាយលួងលោមទុកពេលឲ្យម៉ាក់បន្តិចចាំម៉ាក់រកវិធីទៅជូនពាក្យបង្កិច្ចវិញខ្ញុំអរណាស់ងើបមុខមកវិញភ្លាមហើយសំណូមពរម៉ាក់តនិយាយកូនស្រី
dây tiết tha chăm mạ rốt bộ mạ bị bệnh nạ ok cho tôi sớp xô môn sân mạ khai cho tao kê mần aoi kê mần rẹ tẹ nông tay bị bạ nhóm sơ ba chất tốc chi môn sạch tổ hai còn tôi lưu bị bằng nọ đôi chi ca còn tốc chá chá bàn đi dây trâu khnê tai nô tê xô chất mênh tê thân nạ cổ xa tương xong khang kê mênh vây chú bà xa nụt lời chúng này khang sợi kê khlai tay bà vọt con sợi kê nạ cổ mần hiên nạ miên mần chô tay bằng nọ ngày thơ bị thi chay xa la cứ chết ngay đầm bồn để nhóm bằng hành khuôn tôi chụp kê tỏ tồn kê cho một sợ phiếp rịp xa hai mình bàn tay khuôn ở vây chân tê tại nhóm nạ kê sơ tê sư tư tỏ áo kê con đa chùm nôm tỏ hai kê on một rổ hột chùm này rực bia kê tiết sốt mình trong nà đã xóm tha kê chìa mần sợ rì rì mì mình bà đây muốn rịp kà nụ tê rừng đi nạ khênh kà nà kàn tà mình bà đại sợ rì mùi mơn chùm phục tôi bay chia rằng là bên đi nhóm bên ở cả thai tòm niên mơ thai niên hai nhóm nâng thuê chụp tay lòm nè mình ao ai niên trâu ban nà nà rì con bếp trì ban tiết lời nâng chết ni xâm lấy nè bòm ra chậm nật rô bọc mạc nhóm luôn một sắp lưu bạc trò chịu nhóm nhóm phê nạ bọn chùm tiêu mình khi nhóm chụp nè bòm ra tên ni cứ bọn đà chê nè sọc chìa mùi nhóm quạt lục sắp rạp tha rồi bị mình rừng cô đần đăng bạch bị bố cụt chiếm ngay chỗ rộng. Nạn niên tẹt này có miền kế cho đần đăng xua bần tọp đài. Tại rõ đoàn ai tại bê đàn niên cho một khơi một con cùng lọc. Niên tanh tay cổ vi kì mạng bà đi xa. Hai rốt mặt bần đăng tham mộc bị hạt ở bầy đài. Đói xa tại dàng đăng hai mang trên nạn rõ kênh kết thà niên miền chùm người chút ở rưu trâu âm bơ kê nô lai. Đại nhóm lực này rất trung, hai người chọn mơ tàu phía kỳ con cổ mộng đại trục mộc hạ khẩm biên xuống đây. Nhóm đang bìa vậy để quạt kết, hai cây quạt cầm phân kết tha cho bà con bà quạt tại mùi cột này, trâu niên bạc đề xa. Nhóm khánh mạng nghĩa tâm mơ chìm tiêu mà đại kê, nâng ba ai cho đâm rồi bỏ kê. Hạ phí chôn bì nạc này, mơ tàu tâm nông chìa cầm phân bốc bù đôi kỳ này, cứ sạch lăng nâng chả rật rách lại rồi bà con cổ mộng. Nhóm đang tha phụ quạt bàn khát bóng kể từ dù tràn đoàn một hơi đời xa tại bật trái mùi này. Bàn tay chất chìa ở bốc mà này màn ách bật lấy cho con khăn ông sắp hiếp ạch có trái bẹp này bàn lời. Nhóm xâm lăng tàu kê mà đoàn. Nhóm kết khăn ông chất tha. Ôn, màn phát đời xa bóng tê mên tê. Nhóm xua khăn ông anh tạch tạch. Một nhóm tâm tinh chạm nâu mân ạ cùng xin ai đầm rây đại sốt đã xảy ná xảy nô nâng khai bốc chìa rồi bọc nhóm. Tại nhóm mình vòm bớt bẹp này từ lời niên chỉ lực tì bì lời. Đại nhóm trong chốt chát hai bình chuôn tôn niên cầm ảnh bàn rùa niên khi mình tự rửa sạp nọc bài lời. Nhóm này dưới khăn ông bạch đông sẵn sẵn hai á thịt thàn nhà chìa bị xâm ngạch tổ rộng bạch đông niên. Sở lạnh bóng trên địch nà. Niên sắp tới ngược mục mục. Nhóm phèng năng xâm rõ đôi cầm nô rộng bỏ niên. Niên sắp tới thua mục phây xa lệch về khởi nhóm nhóm. Một nhóm khám nhận nhầm tay niên đôi chìa bóng tay năng rột. Nhóm xa lăn xa lào, và xanh trên niên cổ vi kỳ ba bình tạch ở bốc mặt ai niên nâng bình chuôn bộ dân ở chạy trên vip tên đi phim phim bằng khán tê. Nhóm khánh mặt ai niên khám lục đai tục can đai niên, cùng ai sắp tệ miền bánh hà rồi bỏ niên rơi lăng bình. Cốt có bớt chì chân ai niên miền bắt đầy đai, rù mặt ai mơ thai niên bẹp ni, rồi hốt đó chạy nốt tê. Tu dân nà, cốt trâu tay rục bỏ rộng mặt nẹ đai dục dô đó sẽ thay nập hiệp chung ngư rồi bỏ niên. Một niên chạp nhỏ, hai cái bàn niên riêng tay cổ vi bê khởi nhóm. Nhóm rí kết tăng rôn thất tha. Ta xin này đầm rây nốt bất chìa xa hào đọt nạ. Ôi niên màn ai xâm lăng bảo nạ bàn chìa riêng rô hốt mê nở rưu vấy. Lô niên nhỏ rừng cơ thuê cổ vi chùm hoa mật lùng. Nhóm đăng tha bà cùng tay sở lành con bệnh mà đai kinh nhóm có mình một đoàn tí nít tê. Hai bên đi,
Bạc nhóm mình thua vầy mà giang nô, bà nhóm nâng vích bằng vích nằm con bảo hợp mình toàn này lâu hơi. Nhóm con này dây thà, cùng phay na cứ bong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy đăng ký kênh để nhận thêm nhiều video mới nhất. Trong video này, chúng tôi sẽ theo dõi và hãy đăng ký kênh để nhận thêm nhiều video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy đăng ký kênh để nhận thêm nhiều video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy đăng ký kênh để nhận thêm nhiều video mới nhất. Cùng tha lại một nơi dây bị rô mình tạch ở tầng này. Tại nhóm trâu tay bằng cao vầy mùi môn bê nên rụt mặt. Nhóm nơi dây kia tì bì tha. Bọn một đần đần đà ra vi chìa phê rì chìa. Hơi sở lãnh bọn chìa nạch lưu ọt. Nói nhóm canh tình nhọc nhò. Đại nhóm mơ nơi dây đầy dàng này nâu mục ba mạ kê. Tăng đại kê mình toàn tha. Lớt con ở dân phòng. Sạp tay niên ngớp một nhóm hai xâm lăng lực. Niên thua một đôi chân ngọt tay bằng tốt một cơ rô cơ chân nhìn nhầm. Cụp niên nó bạc này cổ lung rồi hốt đọc nhóm prân nhìn nhầm tờ rụp niên. Tớp niên nhìn nhầm sạc mùi tâm hân một căn nhóm. Nhóm cơ lệch mơ đai niên đã đọa trên phim một đai. Hai khuôn niên lên nhò rung cơ. Nhóm nhìn nhầm tăng rô linh rô lông tập nệch hai xô niên. Vì prom rịp ca chì mùi bóng vịt chìp đầy đá ớt. Niên nhìn nhầm hai ngược ba nhọp lang nhọp lang. Nhóm nhỏ nhầm hai chú tức này rộng tên là dây tức càng niên. Sàn dạ nâng bóng na, bà rịp ca nâng bóng vì chốc chư, chốc khách bà nụ bọ. Hai chốc cho chân trông lịch khách vì trâu ta rừng mòm. Đầm bay đá lên chung vinh bị phục lục này chìm mùi bóng. Niên nhỏ nhầm lạc đàm thua ai ba mạ niên sợ tức này cháu. Anh nất nhóm đầm bên chất xe mạch chung phục côn quạt. Niên có cháy tạch tạch, ta ra vì dồn bồm. Tụ bây giang nà, kạp đo chìm lời với chìm miên rồi bỏ niên. Phở ơi mạc nhóm canh tài phèng, rô tha ni chìa xâm lệch lên đồng bồn rồi bỏ niên để cực nìa bàn lư. Tại chìa chìm lời để cực nìa xâm anh bằng đòn. Chạp bì bê nụ mộc nhóm bàn chìa chôp tài niên chìa rộng biếp cụ đần đần. Tại bắt tài tha kê bàn toàn tục chật ở nhóm nằm niên đa lên. Tại nạ tài niên tài tài tạm đàn cực tương vơ nâng ca ất mốt rồi bỏ nhóm. Nhóm ni ách nâng thái tòm niên bình mùi chì vật đài rì tê nụ. Bố chết này khi nhóm mình đã xâm bay tới kết thả nâng cho niên tờ rộng sợi xe nhảy nà nụ tê. Đang ấy là nghịch mùi. Khi nhóm này dễ thả. Bọn chân xong mạng nâng ba nông vi tờ krao khá. Tờ sắp hình tờ mơ nê mơ nô nâng kê. Khi nhóm này dễ tờ cắt niên đủ chân này thua niên o chỉ khăn. Niên có thả mên ấy vì khăn tàu nà dù hai. Khi nhóm anh đặt niên nạ đã tì bầm phót miên chì vật ở rộng biếp này. Tiếp bằng phót, bếp nhầm lực hạt phó sắp cổ bẹp nhàng tùm ở bộ mặt ai niên quát cả anh nhạt. Sách lăng, nhầm tờ rộng niên tăng bị bật. Hai nọt niên trên tờ rộng cả hai bếp bật nâu krau tầm bật đồng. Bếp bạc lan chú niên nhầm sẵn kết khuyên ta, đá rào vi, trách oi chì khăn, nó bếp đẹp bàn nọc bạc nhầm. À tất cỏi, đọt ngay, cho bịa dân hai, bọn chân oi vi rực, cường ở lăng ca chì mùi khỉa. Niên canh tay sắp mà chật. Bế đà lan khi nhóm xin nhau áp các bài hàng miệng. Niên sắp tới sợi xe lăng. Với ước nhóm nâu bình đất mơ tăng bà rộng. Nhóm có xua thà. Cát ấy mục sợi lệch mà lấy. Kì mình toàn bàn sợi tọp. Chẳng nà phong sắp tay cốt chiếm vào. Bà lạc bình khuôn bàn. Nhóm sợi hai chú kê bà rùn thật bệ. Châm này kê khuôn ai. Cốt rùi tôn đai tôn chương. Sần lập tôn co là nghĩa. Nhóm bọ lan thoai cro ba mạ niêng một đòn, con mơ thai niêng bê bết xô rộng bồ hát có mần khơi. Ai niêng vinh có sạp thêm bọc ở đây. Nhóm chạy trên một cao hai rộng tinh bật đạp ra đa. Một nạc cùng ôm am đại nhóm khăn phá bò chỉ dù một hai ni. Một bầm rộng nâng thuốc bị thi con cù mơ. Một toàn bàn một đọc tẹp phòng, nhóm bàn bạc lan cắt tam vọt nộ. Này nhóm, cổ lệch khơi, bật cụ sân cửa cho nó chăm cả nạ thông thuyê mơ một nhóm. Ở vây mùi đã chất nhóm ôi bử xâm bò. Nhóm xâm rách chất bọ lan hai chô tờ rộng lục. Bạc rù mình bàn nọc bạc lòng khuya đôi đẹp nhóm bàn khánh mòn nụ tê. Đôi chân này nhóm bàn chô tờ rộng lục đọc nông cốt tầm bà đòn. Bạc rù chá tờ ca, có miền bạc xong đề ca tha. Chào anh, trâu tờ đá sài, cái khai môn bê nhóm sài nụ cổ đo chì vật. Nhóm xua giang khói đọc bình tục, hát ở vây. Bạc rù mình bàn bọ sài ở vây, tai miền tài tu miền mình thèm. Tàu vinh chạp rịp chăm lẹp bóng ở vầy đã chịp hiệp mình tên nụ tàu, cả anh lô nụ toàn bèl. Nhâm tha, hát vầy tàu. Nhâm sân khai xua, bụt tên toàn nâng tạo xa lọt. Sthan nập hiệp niêng nọc nông lan sân lập sợi xa khiêm bình khuôn. Nâu đất nam nâng kẹp này nhâm. Nhâm đang bạc rù chào tất cả xâm đào tư lờ vầy, tại nhâm thua mình đăng. Hai bình chinh cầm hăng. Bạc rù thâm mít bạc nét xâm ngọng, nhâm này dây bình thay em tên mình sập chật.
Nhâm lập liên hai ta, nhâm prom thai toàn kê, bác bảo song kê, đòi ai dụ chì vật slap rụp đàm, mục chay klôn pran nạ đất tây nâu dàng đi. Ta ớt nhâm thua dàng mạch tiết. Bà song kò, tọp mục vinh, át ma prap hai, nhôm chong srai vầy vầy, tàng ớt trâu tay lạc bằng vị chìa ca sol tại bạc đầy tự tê. Nhâm trở lọt tôn, chạy trên tàng khăn sập bà. Nhâm mình ai tự tui dục hạt phòl tàng lục bàn tê, tu bây chật nhâm căn tay bà rong Chỉ bàn một đốt bè cần đạp lâu, nẹp tè khôn một bạp tha, bệt mần oi chinh tập tèp tê, hai oi rộp chiêm một triềm. Nhông ngưng ngất một sluk, cổ bố chất bạc lan rê chọc lăng, chong tay sạch ở cọp bạc ca, to bàn ông prom lịch khách oi ọc chất ọc chong. Tâm rôm nâng xâm rách chất bọ tổ rộp lục ta vinh. Nhông con này dây, thua bay thua tâu, oi tì kê chi, lục ta sang kỳ tọa đăng hàm thông, hai nghệ tâm bằng quạp hào hà cha. Nôm nhôm đi từ chụp tàn nền, trâu chăm, mình ai hù mong đập mùi dụng đi. Sốt tàu, cường rực đạp bị thi trâu rộng bộ ổi toàn. À cha, nôm nhâm chinh cho cao cồng. Mệch priếp rìa xoay tay phân lưu thường ngày xoay xoay. Ngay lịch tàu hài, dường, một đoàn phung bùi các bài bằng. Nị chia đầm bọn tư rực cốt, cây cỏ đàm miên khăn mình phá sọc phiếp xoay. Ta à cha, cho tàu rộng bỏ rõ chùm nạ mình đã xử lý cỏ mà. Hai tục nhóm nọc nông lan, nhóm xâm lăng tục bụi kê xúc xíu khí bị chùm ngài. Nhóm ai xong xài bụi kê, ta mình ai xong xài bà xong lại. Đức nét nhóm có rung thuyết bạc hai đá cho tàu. Cát bì mục xâm rạm sắp ăn lờ, nhóm khánh bụi tiêu mùi chùm nuôn. Mà chắc tèo cầm bụi nì, chì nẹ lê nhà thanh bật nà. Rút nì, chì ạ rộm rộ bò nẹ mên bật bật sọt được nhóm. Nhóm cũng đai on xong phê hạ phê để ta nô xâm lăng mục nhóm một ơi sàn một. Mình toàn đã đoàn phong, quạt lực mềm này rụt chọc làng hai ơn mơ xâm lăng một snap bạc chương rồi bỏ khí Quạt con này dễ tha, chào cắt ngày sau. Khí nhóm phòn, khí nhóm kết tha, lúc này khá bị khí nhóm nó mên cừu phụ ca đọt nạn nít, khánh mục score đọt ngày cắt. Ai có kết bằng to tha, giúp hai quạt mơ đàn chương khí nhóm khánh đáy, bà quạt chả dàng đi. Khí nhóm kết lại thạc bạc, quạt bình chia khí nhóm cho một nông tiền. Tôi bây chỉ mình ở rộng chậm lại dạng nà, có nhóm trâu tại đây cho tôi dứt dứt. Nóng tệ ngồi ngực, hai mình mong thông mùi cuối chọn sạp tôi lờ. Cô ấy kể đây mình sẽ thành việc trọt trộm. Cô ấy chọn đọ thoại bằng tay khăn thu bàn bằng vai nhóm trâu rộng ác sân nạ mùi thông. Tí nụ bây chỉ mình ca rực chậm sát chọc chuôn, hai ếch lơn giang hò la rực. Ta sẽ lấy cổ mà, có ạ ơn sạch xe với mùi nhộm nà, môn bê hỏi tôi ở cha hai tên tường. Rốt rộp bọc nít mô gọi lươn bằng tạch. Nhóm lúc rốt lôi hai nì dây. Tên nhờ đập bên tế, ọc bằng mán. Ta mà chạp tế rịa đai hai nì dây. Mình bên lôi chào anh, pra mình bàn tế. Nhóm chứ ngọt, xong bay tới lôi ốc nhà David có quạt đăng đài. Nhóm hù chật nà, bên tế ổng côi cho lơ cao ấy hai nì dây chẳng ọc cầm lăng chật. Nhóm miên rừng ấy, hát ấy bàn chì kê cốt chiếm. Quạt có tóp một thà, ọc thụp tàu. Nhóm ba tôi mơ thuộc hai đoạn đang khám thông môn bê cọc tàu. Nhóm con này dây tha, xông chui kê ở trong phật. Nhóm bồm lẹp bóng vị chia ca thôi chứ mình đủ thăm ở đá vinh. Ta hãy cần trai một liềm, bê đê nhóm đọt thuộc rủi cà nà. Cắt sóc, nhóm xua chong rốt cho tiên nụ tay mà đòn. Chị nạ lên môn nọc cung, nhóm đang chìm mắt nà. Sọ chếp này xung khăn mùi, ta trốt trông rì xây năng thiệt nìa nìa. Ca cắt sóc một thuộc vị thi, cứ chỉ ca dùng ở dụ chì vật một lên chìm mắt nà hơi. Nhâm nhọt này bê quạt ngột màu hai rồi chân trai một tiệt. Quạt này dây mùi mùi. Anh tất anh chỉ cử đai. Ông bớt ốt chiêm đã hai đỏ mình chênh tê. Anh tất anh đôi chọc lăng ở kê ru. Tại anh tất anh mình prom slap. Mạch nâng chọc rương. Pêl nít nó toàn pêl. Ta chui ban. Tại môn ở công bị chia ca nâng rô lê ọ. Snap ai ban. Nhâm xâm lăng mơ con trai. Hai tư tùa viêm mô tên mê nà rộng hạt đôi chỉ khôn anh. Hạp chương bị đầy mà đòn mà đòn. Tức này khi nhóm sợ một đôi mình nụ sợi. Khi nhóm có này dây thà. Ta khi nhóm nó đăng khuôn. Nó sợ khuôn ai, nó sợ kê tiết đại tế. Nị chi xâm nụ để khi nhóm xua. Nó phải đại hoạch sợ sai sợ tạo đạo lưu thạc quạt. Khi nhóm mình khai tế thạc bạc vầy vầy. Ta khi nhóm khai khi nhóm lê lơ. Xong bay tế kê khi nhóm lên chăm. Có này dây tàng lớp tiên. Mùi ở chi sạch hoạch một ở khi nhóm cằn. Có thà nâu. Ta Nhâm sân khai xù, ta ấy tâu. Quát cà tọp tha, kê tê đai bà hai chìa mình chôn chăm rừng chào anh. Bé đôn khá nhâm rô dê hai lùi cất trang chất sắc xù tha. Đôi xa tê xna ha khó thành nạ rô bọc nhâm chùm bù kê, bàn bông co chì bánh hai chả răn bệnh hai.
ទោះបីអញ្ចឹងក្តីតើឲ្យខ្ញុំសុខចិត្តសុខកាយទទួលយកវាតាមសម្រួលបានដែររស់ដោយគេផ្លិចយើងតើរស់ដោយរបៀបណាខ្ញុំពេបមាត់ផងនិយាយផងនិងយំផងតើឲ្យចៅស្លាប់តែម្ដងទៅអញ្ចឹងគាត់មិនមាត់ចាប់ដើមរៀបចំថាសក់ខ្ញុំជាមួយប្រទីលមួយចំនួនហើយអាចារ្យក៏វិលមកវិញលាស្បងមួយបង្ហាញឲ្យមើលនៅផ្កាច្រើនពណ៌ព្រមទាំងកំបោរក្រហមមួយដៃផងគាត់ក៏និយាយចៅឯងមិនបានយកមកតាមទេទ្រពចិត្តនិងនិស័យទាំងអស់នេះមិនមែនជារបស់យើងសងគេវិញទៅខ្ញុំទន់ជង្គង់លុតចុះហើយបិទភ្នែកស្រែកយំខ្ញុំលើកដៃប្រណម្យហើយគាត់ចាប់ដើមលាបកំបោរលើចន្លោះថ្ងាសឲ្យខ្ញុំពេលគាត់សោតខ្សឹបខ្សឹបខ្ញុំនិយាយខ្សឹបខ្សឹបបងស្រឡាញ់អូនណាស់ដារវីកុំភ្លេចបងណាដារវីខ្ញុំទន្ទេញប្រណាំងប្រឆាំងនឹងការសោតរបស់គាត់រហូតដល់ទទួលអារម្មណ៍ថារាល់ពេលដែលស្រទាប់កានឹងទឹកមុនស្រោចមកលើខ្ញុំខ្ញុំចេះតែងក់ងុយទន់កាយអង្គុយខ្លួនលែងជាប់រហូតដល់នាទីចុងក្រោយខ្ញុំបើកភ្នែកធ្ងន់សែនធ្ងន់មុនពេលដួលសន្លប់ស្ដោកមកដល់ភាគនេះតើអ្នកគិតថាគ្រូស្នាយមានវាសនាបានជួបនឹងដារវីដែរឬទេ